Hi everybody, you are still on my blog Ettu store, and I'm your speaker, maybe the medium Ettu store. Welcome to my blog, and I'm capturing the natural beauty of Nisgard, and I'm predicting the lifestyle of Nisgard. Awesome beauty here, Gora. A typical lifestyle of amazing. You are amazing. कुखुराहरू आफ्नै पारामा छ. राइट डाउन ए क्यान्टिन पनि छ. दुध लिएर आउनु होला सायद. वी फर्गेट दिस थिङ्स. म जब बिग्रेको थिएँ आई फर्गेट दिस ब्युटी. जब when I come to know if life is beautiful, I see everything beautiful. My heart is beautiful, so I feel everything beautiful. Life is beautiful, friend. It might be boring for someone, but I damn care. The one who enjoy this video, please keep on liking. म गइरहेको छु, मुभ गरिरहेको छु, ब्लग बनाइरहेको छु. यु आर इन माई ब्लग इटु स्टोर. अमेजिङ टाइपले भिडियो सुट गरिरहेको छु म. I might be wrong, but टाढा अमेजिङ लाइफस्टाइल देख्न पाइरहेको छु म. I forget everything. म उताको बारी करेछ सबै देखाउन खोजिरहेको छु. Someone is walking there. Maybe म अर्काको बारीमा हिँडिरहेको छु. त्यही पनि सकभर I believe in beauty, नेचरको ब्युटी. मकै बारी, अमेजिङ सिन हियर. त्यसपछि डाँडा, निजगढको डाँडा, अमेजिङ भ्यू हियर. Everyone is working hard. काम गर्नै पर्यो. It's all about survival. बाँच्नको लागि र सास फेर्नको लागि पनि काम गर्नै पर्छ. आखिर मरेर लानु केही पनि छैन. I'm capturing the real view. Guys, trust me guys. Be good, do good. Life is absolutely beautiful, amazing. You are in my blog, typical lifestyle बाट टाढा निजगढको लाइफस्टाइल म फिचर गरिरहेको छु मेरो ब्लगमा इटु स्टोर. Hope you guys are enjoying it. अलिकति प्रब्लमहरू छ, कुनै फिडब्याकहरू छ भने यु क्यान जस्ट सजेस्ट मी फ्रेन्ड्स. म ब्युटीहरू क्याप्चर मोर ब्युटीहरूलाई र मोर रियलिस्टिक नेचरलाई नजिक लिएर आउन खोज्दैछु. सो इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट. तपाईँहरूलाई केही एनी इन्क्वायरिज छ, सजेसन छ, यु माइट गिभ मी द सजेसन. आई एम राइट हियर. Hope you guys are watching me very smoothly. Friends, amazing lifestyle of Nisgard. Here we go. Be good, do good. Life is absolutely amazing. साथी म आइरहेको छु ब्लगिङ गर्दै निजगढ एन्ड निजगढको लाइफस्टाइल, निजगढ इन्भाइरोमेन्ट एन्ड अन माई च्यानल इटु स्टोर. साइकल, टिपिकल लाइफस्टाइल साइकल चढ्ने यहाँको फेसन. एन्ड आई एम क्याप्चरिङ दिस साइकल. यहाँ इट्स लाइक अ फेसन हियर राइट नाउ. त्यसपछि आई एम मुभिङ राइट नाउ. मुभिङ असम सिनहरू क्याप्चर गर्ने मेरो प्रयास जहिले पनि हुन्छ. अमेजिङ ग्रोइङ स्टिल्स हियर. यो बायोग्यास भन्छ होला सायद. इट वाज इन माई मामा घर पहिला, अहिले चाहिँ छैन. टिपिकल लाइफस्टाइल. टोइलेट यस्तै हुन्छ यहाँ. हामी यहाँ कुवाबाट अमेजिङ धारा छ यहाँ. My intention is to just bring the beauty of nature, not more than that. तपाईँलाई मनपर्छ हेर्नुहोस्, मन पर्दैन नहेर्नुहोस्. But my blogging is representing the beauty of nature. That's how I go. Typical lifestyle. आँप कहाँ होला सायद, हेर्नुहोस्. अमेजिङ. अदुवा यहीँ छ. This is अदुवा right now. लोकल अदुवा.
दिदी आफ्नै धुनमा हुनुहुन्छ हियर कम्स amazing view I have capturing it. It may be a 10 minutes guys, I don't know, but I am making it 10 minutes so that it can give you a full entertainment. Pura ragis bahira pani amazing lifestyle गइरहेको छौँ हामी भित्र कराइरहेको छ. They are also human guys, trust me, they have also their life and they are enjoying their life. Typical these cycles are going how they are, the culture. We are in Nisgond and you are watching my blog Ettu via Ishwar, and I am featuring the lifestyle of Nisgond, and my main focus is to bring you the nature, bring you the beauty of Kathmandu, behind the imaginary. I am capturing the beauty of Nepal. Capturing the beauty makes me feel very good. Right now we are moving on. यो भिडियो पनि सायद 10 minutes के हुन्छ होला सायद. I'm capturing all the views here right now. Typical lifestyle of Nisgond में छौँ हामी. सिरिज भाइको बेमा आएको बेला भिडियो सुट गर्दै थालेको. What's up guys, गाह्रो भइरहेछ स्वास्नु. I am capturing the video going on 6:40. I will make it 10. बाहिर क्यारम खेलिरहेछ. This is the amazing lifestyle here Nisgondमा. हामीले नि यस्तै लाइफ पार गरेर आइसकेको थियौँ. And I'm representing why, because it gives a cool message to the teenagers जस्तो लाग्छ मलाई. लसुन टिपिकल टुब्लिक नसर लसुनको बोट यहाँ छ. लसुनको बोट टिपिकल लाइफस्टाइलमै छौँ हामी काठमाडौँमा. काठमाडौँबाट बाहिर निस्गौँ. They are culturing with गाँजाको बोट पनि छ. काठमाडौँमा भयो भए पुलिसले झारफुर गरिदिन्थ्यो होला सायद. दिस इज भिलेज सो इट्स लाइक फलिरहेको छ. दो इट्स ब्याड बट इट्स मेकिङ पिपुल केही गर्नलाई होला सायद. मकैको खोस्टा अघि हाइवेमा पनि मैले फिचर गरेको थिएँ. मकै सुकाइरहेको हुनुहुन्थ्यो हाइवेमा. टिपिकल लाइफस्टाइल अफ नेपाल गाउँको निजगढ लाइफस्टाइल देखाउँदैछौँ. साथी बोर भइसक्यो होला. साथी पनि त्यहीँ छ. अमेजिङ भ्यू केराघारी छ. अमेजिङ भ्यू क्याप्चर गर्ने कोसिस जारी नै छ. स्टिल आई एम वाट अ सनी डे. ब्युटिफुल सिनारी. Be good, do good, friend. Life is absolutely amazing. We are just capturing the beauty of nature. Typical घर लुगा सुकाइरहेछ. Amazing scene. बिहान अस्ति आउँदा पानी पर्ला जस्तो थियो. But I am capturing the beautiful environment right on my blog. You are watching my blog Ettu via Ishwar. Keep on liking us. We will update the realistic. यहाँ हामीले चिया मगाएको थियो. चिया पाक्दै होला. रङकडा चिनीकडा. मम्मीले मलाई हेर्दै हुनुहुन्छ. अनि चिया खाएर I will be closing this my blog. Guys, पटर बोलिरहेको छु म आफ्नै स्टाइलमा. Though I damn care others. मैले भनिहालेँ. I'm capturing the beauty of चिया खाने क्रममा म मेरो साथी यहीँ वेटिङमै छु. Guys, I hope you are liking my vlog. Representing the beauty, amazing lifestyle behind Kathmandu. KTM पछाडिको निजगढमा amazing views of nature capture गर्ने प्रोसेस जारी नै छ मेरो. Amazing lifestyle पराल. And we go to what typical beautiful environment here. केराघारी sun shining day छ. Awesome भिडियो खिच्ने कोसिस मेरो. गर्मी भइरहेछ त्यही पनि I am going. It's 9:55 though.
though I'm visualizing it. Awesome, guys. Hope guys you are guys. If you like this type of video, please keep on liking. I will entertain you by nature, not by my face. Be good, do good. Life is absolutely amazing. Think positive. सधैँ राम्रो सोचौँ, केही न केही त राम्रो भइहाल्छ. Be happy.